Haino hai kirimasingcha khe truck balkhung bai pherejagwi langma arikha khoroksa Tiprasa sebuk khai tongnai Manoj Debbarma mungwi. Boni umor 15 years. Miya sariko school ni nogo kiphilwi tongphuru omo hai patimung patikha. Koktwmani bisingtwi saimankha, thwinai Manoj Debbarmani nok Jompuijala Sunamoni kamini. Buphani mung Torit Debbarma. Bwsa khoroknwi bwrwi bwsano khibwi takhuk bukhuk bihik no khibwi thangnani nangkha takhuk Manoj Debbarma. Chewi naitongdi Kwtal Yapri. Ang thangna phuru kebo ta kabdi, lama rimino ani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi, lama rimino ani. Khumni mwnwimung mwnwi rohordi, hamari rwui bwkhani. Ang thangna phuru kebo ta kabdi, lama rimino ani. Sini lainai aswk tonglaima, swijagwi tongano khao. Langma tongsak bwkha pogwlak, muitu tongano khao. Sini lainai aswk tonglaima, swijagwi tongano khao. Langma tongsak bwkha pogwlak, muitu tongano khao. Ang thangna phuru kebo ta kabdi, lama rimino ani. Khumni mwnwimung mwnwi rohordi, hamari rwui bwkhani. Ang taka tongna, ano cycle ang pai di. Ani bwsai, ani bwsai, ani bwsai, ano khibi kwlangkha. Ano sejong kwlangkha, bwsai mani yakarwi kwlangwi thangkha. Ada mada khe lama o tei yakarwi kwlangkha. Hakhe, nini bwsai je accident mani khwnada? Ang YouTube ni aro se nugwi khwnao. Koita o khwnakha? Abo 4:30 rok tam khna, 3ta somoi khe ang bo besi kok sai paio. Ang bo sama tei bisa khaya. Nini logi ni hai hai mai he, ang abo bisa khai. Bo kok sai pai bele, 3ta somoi de bhage hai ha na. Nwng 3ta somoi kok sai pai, paithak nini bwsai bai kok ma. 3ta somoi wngkha. Boro khe tai kok ma sali. Tai ma saliya. Kok kothona 4:30 rok wngkha na, bo aro nukha, bo call khaikha, ang nai naikha. Hwnkhe bo ang nai sini khe bo ano call khaibaio. Hwnkhe ang bini bisas khaiya, bono se hwnwi tongo. Ang bwsai hai wngya. Ang tabuk se bobai kok sai pai bwla hwnwi gonta kaisa hai siko. Hwnkhe olo le nai nai male phone o pharikha, mwkhang bo nukha hwnkhe o. Abo se ang o hwnwi ma hwno. Ang bui samano bisas khaiya puro. Tongkho hwnwi. Nini logini amrok khlai tong aidi. Ang kiphano master no khaio, ang je kaijak phuru simi no. O jaga master khlai bo school o? Tabo Ujonlari ma school o ayang gabi tei tei kisa bisingo. Bwswk bisi rok romwi je master khlai tongo? Agi puila kha to Son Bazar o khaikhe gurdai ro ta. Bwswk bisi rok wngkha? 25 bosor kakha. Hingke bo miya school o phaimani hingke koita o phaimani? Bo 7ta o phaio. 7ta o no nini bwsai malaimani da na? Bwsai bai ang 7ta o malaimani. Paithak malaimung. Paithak malaimung. Aboni pore khe kwthwini se khwnai se. Ang pore khe kwthwi se kok 3ta somoy kisa ma saka aswk no. Bono ang phai tongo hwnwi ne tongkha hwnwi ne mai bangmani khoboro aswk aswk hwnwi ne sawi ne sata, saka ta. Acha, bo khe, bo sak sak da overtake wngwi thangwi da? Ang abo saimaya, ang aro kusu kwrwi khe ang bai khe saimane bo, ang aro nugwi je tongwi bo ang saimaya. Sak sak da gari da ang abo saimaya. Tripal gari pho. Hasing saimare ang overtake tamo ang abo kun saimaya. Ang abo kun saimaya. Ang tini phaiphuru khe juta nugwi phaio bini juta. Gabiti phaiphuru bini juta yagnwi. Acha, nini chwrai rok khe khoroknwi? Khoroknwi ang chwrai. Tamo rok khlai tong? Masa taklai buani doctor mankha, jingko, GB o, meeting ko, dental mankha. Hingke amo se khusi tong ta buani phar mankha, ne pori lai. Bwrwi mang khoroknwi ta na? Amo kok jile pori tongo. Class 3 o. Acha, norok je Agartala o je nok tangwi tongwi mani, haikha tongwi tongwi mani, bwswk bisi rok wngkha na? 5-6 bosor wngkha na. Hingke tabuk je chwng taro thangwi nukha je truck malkhung bai pherejagwi bwtharjakmani. Hingke tabuk driver rok ora manjakha, omo rok da khwnakha? Driver manjakya khubo. Sabo wansa da, Tiprasa da, mugili no, nukya khubo wansa nwng nang abo bo saisui maliya. Driver man, driver kharwi thangkha phunuknwi samo khwnao gari simi mankha hwnwi. Driver khe kharkha hwnwi. Ang tak tongkha tongna. Tabuk nini logini Manoj Debbarma tabuk bo jaga o? Bo haphani hospital o sokpaiya kho dead body naisinglai tongo. Postmortem ni bagwi tabuk na? Bo, ang koporo khe, bo, ang ambulance ya, gari de, gari bai no. Aro se wasimi sokuchu, a jaga no kwthwi, ani bwsa jaga no kwthwi. Bo je thwimani khe, nok kiphilwi thangwi da boma khe thwi tongma kwlai na tamo. Nokni Agartala thangkha ta, bini jagiri bo gabodi o no, goba gabodi ni. Ai, ujon nai ma tei 10 minute rok lamang na ta. Bo a gabdi kaino phaina khe nango, phirok puro thango. Bosor boyos rok nani bosor ni? 49 rok wngkha na. 49? Acha.